kagak puasa. Ah iya tuh. Oh iya bener tuh, bener. Si Entong itu kemarin sakit perut, jadi dia nggak puasa. Nggak kayak lo, nggak sakit bilang sakit. Pokoknya lo nih udah bikin salah paham orang kampung sini. Karena lo ini sumber masalahnya, gua minta lo ngejelasin sama orang kampung sini. Lo jelasin supaya dia puasa lagi. Hah? Hah? Kan habis makan sahur. Tuh kan, kata juga apa? Ikhlas. Ya udah, dia udah ikhlas. Nah, lo nya ikhlas nggak? Ye, ikhlas. Nah, kalau ikhlas lu dapet pahala. Lihat sini. Muka lu jangan ditekuk. Nggak ikhlas namanya tuh. Ye, ikhlas. Wah, belum belakangan lu. Waduh. Ah, ngomongnya ikhlas, main toyor aja. Ikhlas gaya apaan begitu? Kalian pada kagak puasa ya, ketahuan kan? Po Zainab kagak puasa? Pasti dapat halangan ye. Prek! Iya ada halangan nih nyong. Tapi mama kalau memet gue ya ora puasa. Lah nyong ya melu-melu ikut-ikutan ya. Bukannya begitu, Po. Gini, kita nih walaupun kagak puasa tetap dapat pahala, bener gak? Aja aja lu, Met. Masa sih orang kagak puasa dapat pahala? Kagak percaya. Orang aja. Orang percaya temen Pak Ustadz, kalau kita udah ngasih orang makan untuk buka puasa, pahalanya itu akan sama kayak orang puasa. Betul. Begitu ya. Jadi kita kagak perlu puasa dong. Kita kasih makan aja buat orang yang puasa. Itu kan pahalanya sama ya sama mereka. Iya, Po. Lagian ngapain sih capek-capek puasa? Heh, ntar sore nih, mendingan kita kasih aja makanan buat orang yang lagi buka puasa di musola. Bener kan? Iya, bener ya. Kalau gitu kita ikutan yuk. Yuk, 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 makan yuk. Yuk, rame-rame. Pok, minum dong, Pok. Pok, sotonya satu, Pok. Pak Ustadz, Pak Ustadz makan, Pak Ustadz. Iya, silakan. Ayo. Kue cucur tuh. Tuh, teh apa? Teh manis? Iya. Minum, Pak. Jadi nggak puasa nih ya? Namanya lagi minum gimana, Ustadz? Oh iya, benar. Puasa. Nah, lo itu Pak Ustadz. Wah, ini lagi nih. Assalamualaikum. Salam. Salam, Pak Ustadz. Itu apa, mie ayam? Mie ayam. Mau nggak? Bawaan norok ya? Iya. Itu kue bugis? Kue bugis, Pak. Iya, makan deh. Yang kenyang ya. Iya, Assalamualaikum. Salam. Yuk kita musola aja, nggak enak pemandangan di sini. Waduh. Nih hari beda banget. Makanan sampai mambrak, berarakan. Banyak banget ya, Tong ya. Iya. Assalamualaikum. Pak Ustadz. Dari tadi udah ya tunggu Pak Ustadz. Iya. Masya Allah, tumben-tumbenan nih banyak makanan, nggak sari-sarinya nih. Alhamdulillah, Pak Ustadz. Nah, kok cuma segini? Yang lain pada kemana? Apa bisa nih kita ngabisin semuanya, Pak Sabar? Ini pasti ada yang nggak beres nih. Tadi siang kan kita lihat orang kampung pada nggak puasa kayaknya ya. Oh iya, Pak Ustadz. Ingat nggak tadi siang, Pak Ustadz? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Pak Ustadz, ini buat buka puasa. Assalamualaikum. Tunggu dulu. Buru-buru aja ente. Duduk dulu, ya. Lu mau kemana? Ada apa, Pak Sabar? Kita ini mana bisa ngabisin makanan sebanyak gini? Emang banyak nggak puasa, Pak? Kebetulan ayah lagi kagak puasa, Pak Sabar. Nggak puasa? Badan seger buger begitu nggak puasa? Malu sama anak kecil. Emang kenapa nggak puasa? Kan ayah udah ngasih makan buat orang buka puasa. Hah? Jadi ayah kagak usah puasa lagi, Pak Ustadz. Karena orang yang ngasih makan buat orang buka puasa, pahalanya kan sama sama orang yang berpuasa. Belajar di mana lo? Kan ajaran Pak Ustadz sendiri. Santri-santrinya Pak Ustadz yang bilang. Masya Allah. Jadi santri gue yang ngomong gitu? Gawat nih. Gue apal deh. Yang sering salah paham gue apal. Biangnya no sintong no. Nah, nyalain tong. Bukan tong. Mamat kali. Oh kagak Memet. Ah, iya. Mamat tuh yang ngomong sama teman-temannya. Yang satu putih, yang satu hitam. Benar? Iya. Dua-duanya gendut kan? Enak banget ya. Ini nih cincaunya. Pak Ustad. Rupanya lu lagi di sini, ngumpul-ngumpul, ngobrol-ngobrol sambil makan gitu. Enak, ah? Nggak puasa lo ya? Kalau misalkan kita udah ngasih makanan buat orang yang lagi buka puasa, kata Pak Ustadz kan nggak perlu puasa. Iya Pak Ustadz, kan Pak Ustadz sendiri yang bilang kalau orang yang udah ngasih makanan buat orang yang buka puasa kagak perlu lagi puasa. Soalnya pahalanya sama. Gue udah duga, pasti sumber masalahnya lu pade. Sampai-sampai orang kampung sini nggak puasa. Nah kemarin tuh gue kan pernah bilang sama lo, ya, kalau memberi makan orang yang berpuasa itu sama juga pahalanya kita berpuasa. Nah bukan berarti lo enak-enakan nggak puasa. Puasa itu wajib hukumnya. Gimana sih lo pade? Ya berarti kita terpuasa dong walaupun kita udah ngasih orang buka. Lah iyalah, gimana sih? Udah dibilang wajib, nggak ngerti amat lu. Tapi Pak Ustadz, kemarin juga Sintong kagak puasa. Ah iya tuh. Oh iya bener tuh, bener. Si Entong itu kemarin sakit perut, jadi dia nggak puasa. Nggak kayak lo, nggak sakit bilang sakit. Pokoknya lo nih udah bikin salah paham orang kampung sini. Karena lo ini sumber masalahnya, gua minta lo ngejelasin sama orang kampung sini. Lo jelasin supaya dia puasa lagi. Hah? Nah, makanannya mana? Kan kita mau buka puasa sama-sama. Hah? Coba lihat sini semuanya. Gengnya lo tuh, Matt, ya. Lihat nih. Apa Pak Ustadz? Ini gue curiga nih sama lo pada nih. Pasti lo ada yang salah ngomong. Hah? Matt, lo ngomong apa sih sama penduduk sini? Coba kasih tahu gue. Gini Pak Ustadz. Ayah bilang sama orang-orang kalau puasa itu wajib. Tapi kalau ngasih makanan buat orang yang lagi buka puasa, itu kagak wajib. Jadi ngasih ya kagak apa-apa, kagak ngasih ya kagak apa-apa. Astagfirullahaladzim. Iya Pak Ustadz, Siti juga bilang kalau mendingan deh kita kagak usah ngasih makanan buat orang yang lagi buka puasa. Tapi yang penting kita puasa. Iya Pak Ustadz, tapi kok akhirnya begini sih? Kagak ada yang mau ngasih kita buka puasa. Jadi kita rugi dong. Ya udah, seadanya aja tuh. Tar dulu. Berebut aja lo. Pelan-pelan, kasih kesempatan yang lain. Ini hari gua bikin makanan spesial khusus bakal yayang gue yang ganteng, Bang Padli. Ipe, sahur Pe. Iya, Mak. Ntar ketelatan lo. Udah, makan dulu no. Makan besar nih, Mak. Itu paha ayam mau dibawa kemana, Mak? Shh, ini makanan semua mau Mak bawa ke musola. Bakal sahur Bang Padli. Terus Ipe makan apa? Lantu, misi nggak ada tempe. Cuma tempe doang. Ini tempe proteinnya tinggi, biar lu cepet pinter. Udah makan. Jadi kagak nafsu. Nafsu enak, duduk. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok Lela? Nih kita bawain makanan bakal sahur. Menu Lela spesial. Banyak banget. Waduh, Pak Ustadz, ini namanya makan besar, Pak Ustadz. Ini namanya rezeki. Kita kan baru aja mau makan sahur. Udah datang duluan. Pak Ustadz. Ya. Yayang Padli kemana Yayang Padli? Yayang Padli? Padli maksud lo? Iya. Oh, Padli mah udah pergi. Ke WC? Ah, udah pergi jauh.